Kosakata bahasa Inggris yang wajib dihafal untuk pemula. Sebenarnya, semua kosakata dalam bahasa Inggris penting untuk diingat dan dihafalkan, loh sobat. Kalau kita hafal banyak kosakata, akan membantu kita dalam menerjemahkan kalimat atau bahan bacaan dalam bahasa Inggris. Nah, untuk itu, kali ini Justin Translation Channel akan memberikan beberapa kosakata dalam bahasa Inggris yang perlu diingat, dihafal, dan dipahami. Karena paling sering digunakan dalam kehidupan sehari-hari. Mari simak. Beberapa kata tanya. Question words. What? Apa? Where? Di mana? Why? Kenapa? Mengapa? Who? Siapa? When? Kapan? How? Bagaimana? Kata ganti benda or pronouns. I, aku sebagai subject. You, kamu. They, mereka. We, kami. Kita. He, dia laki-laki. She, dia perempuan. It, itu. Me, aku sebagai objek. Them, mereka. Us, kami. Her, dia perempuan. Him, dia laki-laki. It's, itu. Mine, milikku. Yours, milikmu. Hers, miliknya dia perempuan. His, miliknya dia laki-laki. Theirs, milik mereka. Ours, milik kita. My, punyaku. Your, punyamu. Their, punya mereka. Our, punya kami. Her, punya dia perempuan. Myself, diriku sendiri. Yourself, dirimu sendiri. Themselves, diri mereka sendiri. Herself, dirinya sendiri. Himself, dirinya sendiri. Ourselves, diri kita. Itself, dirinya. Somebody or anybody, seseorang. No one, tak seorang pun. Anyone or anybody, seseorang. Kata kerja are verbs. Go, pergi. Come, datang. Live, mencintai. Like, suka. Do, melakukan. Make, membuat. Wish, berharap. Sleep, tidur. Walk, jalan. Stay, tinggal. Live, tinggal. Menari. Eat, makan. Cook, memasak. Clean, membersihkan. Cut, memotong. Wear, memakai. Breath, bernafas. Keep, menjaga. Write, menulis. Send, mengirim. Draw, menggambar. Drink, minum. Tell, menceritakan. Take, mengambil. Turn, belok. Want, ingin. Swim, berenang. Find, menemukan. Sari, let, membiarkan. Have, memiliki. Get, mendapatkan. Help, membantu. Erase, menghapus. Type, mengetik. Change, merubah. Kata kerja bantu or modals. Can, dapat. Could, dapat di masa lampau. May, mungkin. Might, mungkin di masa lampau. Must, harus. Should, seharusnya. Would, akan. Will, akan. Is, was to be, were, are to be. Kata sifat, adjective. Big, besar. Little, kecil. Beautiful, cantik. Ugly, jelek. Smart, pintar. Stupid, bodoh. Soft, lembut. Pendek. Tall, tinggi. Slim, langsing. Fat, gendut. Long, panjang. Hot, panas. Cool, dingin. Fresh. Segar. Cold, dingin. Kind, baik hati. Young, muda. Old, tua. Pretty, cantik. Lazy, malas. Expensive, mahal. Cheap, murah. Cute, imut. Funny, lucu. Diligent, rajin. Rough, kasar. Angry, marah. Passion, sabar.
Sebenarnya masih banyak lagi kosakata bahasa Inggris yang wajib dihafal untuk para pemula dalam belajar bahasa Inggris. Di atas hanya sebagian kecil saja yang dibawakan oleh Josie Translation. Setidaknya kalian hafal apa yang disampaikan di dalam video ini. Ayo sering-sering buka kamus, jangan lupa ya, dan jangan malas. Jangan lupa like, comment, dan subscribe Josie Translation channel. Sampai jumpa pada video-video selanjutnya. See ya, ciao.